morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 21, 2025. Adi ngay-an aton pa-dam, lain pa inin. Courtesy inin han Triton Beach, Philippines. Ginpipinaunan kita. Alagad ginpipinaunan. So, ipapanhatag ta inin, alagad paon. Karawata niyo, bisan la ano, ayaw kamo damo kiwi. Ini kuan iton, tikang iton han, oo, natural nga tanan nga mo. Burtahan hin balunan. Tatagan ko gihap kamo. O, pwede kay nagpipintar kamo. Ano it iyo gamit nga pintar? Triton. That's my boy. Oo. Man. Adi. Oo. Sakto la ito na, no, Duracoat. Amo it iyo gamit? Diri, buisin. Burtahan balunan. Kuan. Generator house. Generator, ano? Man, pwede na ini. Oo, ha? Burtahan iton hin kuan, sinsilyo, ha? Oo, amo na. Oo, ha? Triton paint. Oo. Thank you, ha? Sige na iton. Thank you. Oo, kanan Triton Paint Philippines. Oo, burtahan iton hin sinsilyo. An Triton PH Philippines. Batak daradon. Oo, kalo. Oo, ha? Agi daw, Budoy, waray kita makaupod ngadto, waray kita makakuan ngadton baga imbitasyon ni Marivic. Oo, hi Marivic Napoles Spark. Alagad Spark Park? Oo, namon classmate han ABCOM LNU batch 2001. Oo, mas tumini, Budoy. Do you know how to speak English? Pamati ko, sayo pa naton entrada. Sarado didi, oo. Ay, kita maagi. Actually, ano, adi ngay-an aton pa-dam, lain pa inin. Mga courtesy inin han Triton Beach, Philippines. Marunong ka gud magbatag-batag. O, ginpipinaunan kita. Alagad ginpipinaunan. Ginpapaunan kita. Ay, karawat la kita kay. Kaya naman kita. O, hain pa man kita mag-apil. So, ipapanhatag ta inin, alagad paon. Ipapanhatag ta inin nga mga sling bag. Sling bag, sling bag, bag ba it tawag ini? Actually, mga kanan kuan ini, Triton PH Philippines. Oo. Ano baga? Kuman, yan, yan, yan. Makuha kita. Oy, angkay! Tikay kamo. Anay, may dako hayo tuyo. Ay, kamong kiwi. Ha? Karawata niyo, bisan la ano, ayaw kamo damo kiwi. Ini kuan iton, tikang iton han, oo, natural nga tanan nga mo. Duracoat. Oo. Oo, late. Pag-ilin sagay. Sagay, oo. Nag-comment ta kay mo, narok yung Polident. Oh, Polident. Oo. Hiya ko ngani, naubos na hatag ak. Oo. Binutong na lutak didi kan, kanda. Ba, mo pakadto kan kuan. Ino pa ini? Tatagtak, di ba? Maupay ngani it imo, maupay pa it kapilit. Ikaw, kung diri ko ngani ginbubutangan. Pagkano na iya sangkay ko? Nakaon ngani ako. Oo. Usahay na, luluwa. No more nails na la, sakitan niyo. No more nails. Dani ginkukuan ko na la momo, pero amo lagi hap. Oo, momo. No more nails, siguro ano ito na. Oo. Dali na ta, di pipira kamo dida. Damo, damo kamo. Oo, panhatag ta ini. Oo, burtahan hin balunan. Amo pa ito. May-ada pa dida, waray na. Ah, tira. Oo. Salamat. Oo, sa pa yan. O, diri iton akon, tikang iton han Triton PH. Sponsor ko ni Pinano. Sana all may sponsor. Oo. Amo gud man it ang mga, kun ano la burutang balunan. Oo. Ato pa nagkukuan didto, tagan ta. Diri man aton. Oo. Agi daw, Ginoo ko. Tatagan ko gihap kamo. Ayaw, at la yung baga makaiban-iban tak daradon. Thank you. Pipira hira didi? Okay. Bra, oh, pare. Baw. Pare, adi an burutangan hin balunan. Oo. O, pwede kay nagpipintar kamo. Ano it iyo gamit nga pintar? Triton. That's my boy. Oo, ha? Amo ini. Pare, adi it imo. Ah, isa la baga. Oo. Ay na. Manonoy. Ay na, Manonoy. Ay ka. Manonoy. Woo! Manonoy. Manonong. Manonong, adi an kuan. Ay, pagkagi iton. Waray ira, eh. Malipot. O, didi. Oo. O, sige, adi na, para makabisita nga didi luyo. Pwede man iton, ano. Oo. Ito. Ito. Nakabuhi. Oo. Man. Adi an pagkaburutangan hin kuan. Uy, thank you. Oo. Mana? Adi. Oo. Oo. Sakto la iton, ano, Duracoat. Amo it iyo gamit? Diri, boyfriend. Sorry, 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 sorry. Oo ka. Oras pa yan. Mabisita kita didi luyo kay pwede kuno pagkadi. Ay, do hilaps. Ano? Ano kay ginatag? Bag. Bag. Burutangan balunan. Okay la. Oh, sige. Wala na sa. Oh, wala sa pa yan. Dinhi, nanunumdum ako dinhi. Amo dinhi an amon social hall. Mano, social hall in dinhi kan Asuncion. Katapos, in dinhi dapit, baga hin kuan iton, ano pa inin? Pwede ka kumaturog ba? Oo. Masakob kita. Man, pakasakob ko, ruins aba. Mano, adi an bag. Balunan. Ani, amo nga dida, kuan. Generator house. Generator, ano? Thank you, ha? Oo, sa pa yan. Bisan diri amo it gamit nga pintar. Oo. Pero kay may-ada nagtatagan hin kuan. Maandar ka, diri. Ma'am Michael, nakapito ka minuto na kita. Oh, madali la ini pagdispatsar. Puruhan dos la ini. Oh. Puruhan dos. Amo yana it libang. Mangrawon. Nasiring pa kay iyo. Pero mamumurot lagi pa kin iyo, tay kabaraka, baga. Siring pa, time to relax anay. Oo. Mamurot pa kita hin siot. Ha? Oo. Kay baga makuan na gihap paghahatag hit kabataan hin sticker. Iginkakada nira ha plaza. Ano ba iton nga trabaho? Makaraog ka na po, Yusip, pagod. Ba, lumusad. Sinahan ak. Sinahan. Wala na pagka pwede yan, ano, mahimo, ha? Di ba, na maayo gihapon niya. Diretso, diretso pamasyada. Oo. Pila na kamo? Oo, ano, paparong kita. Oo, parong kita, ano, kay, oo, ba daw? Kanugon it kuan. Kanugon it airtime hiton, lagot airtime. Nanda na aron kalo. Oy. Magsangkay kita. Waray ko naman yana cellphone, kita nim. Pero magsangkay kita. Oo. Paya, ha? Kita ka nim kuan, ay, bisan pagkuan nim baha. Ikaw tagtatagan hin kuan, belt bag para it mga sinsilyo ba? Man, pwede na ini. Oo, ha. Salamat. Purtahan ton hin kuan sinsilyo. Wa nila ba dinhi ba para pagkukuot madali, ano? Oh, magsangkay kita, ha? Sige. Alagad nga pakiana. Ay, agi daw, hiday. Ay, nan. Ay, nan hilabang buhok nga bayot. Naarog to hin kalo. Tatagan ta hin kalo. Agay. Ano? Ay, panagan tayo nila. Ang bag. Okay la. Para burutangan, burutangan hin balon. Ah, mao na. Oo, ha? Oh, daghan salamat. Oo, wala sapayan. Pigang ito na Triton PH Philippines. Okay. Triton Paint. Oo. Salamat. Oo, wala sapayan, di man ta akon pinhatag. Panhatag ta iton. Oo. Oh, thank you, ah. Oo. Oo. Ay, ayak niyo pagbutos, ha. Oo. Cut. Burutangan hin kuan, balunan. Oo, pwede na iton. Thank you. Oo, kanan Triton Paints Philippines. Ito niya, waray pa. Oh, waray, waray. Triton Paints Philippines, burutangan hin balunan. Oo, ha? Salamat. Oo, oras pa yan. Triton Paints Philippines. Oo. Okay. Parong. Wala, di ko nakikita kan kuan. Kan, adi man, lugod, 29. Awa, purtanan to ni sinsilyo. Dinhi ba? Kuan, mga bagla. Oo. Ayos. Sangkay lagi kita. Wala, usa na lang to. Ha? Diri ka man pwede magbalyo hin kalo. Ha? Tanggal ko lagi. Iwanan ko lang. Lang, maadto ka. Ano man? Waray ka magkukuan. O, last. O, di ba na ito? O, di kasi, o, sige, salamat kita. An Triton PH Philippines. Triton PH. Triton Team. Ori. Nakadi kanda kuan, kanda Jiran. Iya. O, waray ka agi. Ta. Bisan ngani ako, bisan ak din nakadto. Para ka makita. Okay, okay. Ito man, sangkay. Ano, tatagan ng kalo. Sangkay! Ayawat la baga. Waray pa ngani, tay. Ayawat la makaiban-iban tak daradon. Ayun, oh, thank you. Kalo. Oo, ha? Oo, thank you. Baga maupay kay ikaw last. Oo. Ay, pakita ko niyo. Reserve ta an kuan, reserve ta an. O, tadi. Okay na to. Kala, sugaron ta la anay. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako magpapabilin la gihap nga iyo ubos nga sangkay. Ako hi Sangkay Tonyo. Mano ditoy! Good night, sweet dreams, mwah. Chup, chup. Oh, okay, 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 okay.